Kalikot naman na Ezekiel. Sige ka. 1, 2. Ay, kalikot naman yun. 1. Kaya nga green. Parang hindi matagal. Kaya tagal yung mag-post. 1, 2, 3. Saka. Waki. Waki, Asin. Waki. Waki. Labas yung teeth. Waki. Labas. Labas yung teeth. Ha? Paano? Go. Say naman, Wes! Okay, lumaki na. 1, 2. Ala, si Usin. Kapangita mong bagpos ni Usin. Bakit naman ang waki? Wes, nakakot ka ng kwan. Ala. Yan na yan. Yan na yung waki. Ezekiel, pogi. Oh, pare pogi. Pogi, Ezekiel, pogi. Sige na. Okay, 1, 2, 3. Pang usong-uso pa si Usin.